Чӑваш Енри халӑхсен туслӑх ҫуртӗнче кӑҫалхипе 10-мӗш хут «Ачалӑх ҫӑлтӑрӗсем» ятпа фестиваль иртрӗ. Ӑна федерацин Атӑлҫи тӑрӑхӗнчи ача ҫурчӗсене, ашшӗ-амӑшӗн хӳттисӗр юлнӑ ачасене пулӑшма хатӗрленӗ «Ачалӑха тавӑрма» проектпа килӗшӳллӗн йӗркелеҫҫӗ. Кӑҫалхи фестивале тӑлӑх е ашшӗ-амӑшӗн хӳттисӗр юлнӑ 50 ытла ача хутшӑнчӗ. Вӗсен пултарулӑхне сумлӑ тӳресем хакларӗҫ. Кунта 4 номинаципе иртет фестивалӗ вӗсен. Питӗ интереслӗ. Ташлама тухнӑ халь как раз эпӗ тухнӑ ташлатчӗҫ. Вӗсем ҫунаҫҫӗ сцена ҫинче, сцена ҫинче пурӑнаҫҫӗ тӗрӗссипе каласан. Хӑйсен пултарулӑхне аталантарас тесе тӑрӑшаҫҫӗ. Тӗрӗссипе каласан, вӗсем ҫак сцена ҫинче тата та малашӗ те пур тесе калас килет. Мӗншӗн тесен мӗн пӗчӗккисем те килнӗ, 2 ҫулхисем килнӗ Улатӑр тӑрӑхӗнчен. Мӗнле вӗсем вӗт-ха пӗчӗккиҫҫӗ пулсан та хитре костюмсем тӑхӑннӑ та чунсене савӑнтараҫҫӗ. Ачасем ҫак конкурса хутшӑнса хӑйсен пултарулӑхне тӗрлӗ енлӗ туптаҫҫӗ. Малти вырӑнсене ҫӗнсе илни вара вӗсене малалла талпӑнма хавхалантарать. Кӳкеҫри интернат шкулта вӗренекен Олег Павлов «Ачалӑх ҫӑлтӑрӗсем» ятпа иртекен конкурса хутшӑнма тӳрех килӗшнӗ. Ытти ача пекех уявсене юратаканскер паянхи куна чӑтӑмсӑр кӗтнине пӗлтерчӗ. Хаваслӑ пулчӗ. Ҫак уява эпӗ саватӑп. Ачалӑха тавӑрма проект федерацин Атӑлҫи тӑрӑхӗнче 2009-мӗш ҫултанпа иртет. Паянхи конкурсра ҫӗнтернисем Саранск хулинче иртекен фестивальте Чӑваш Ен чысне хӳтӗлӗҫ. Вӑл авӑн уйӑхӗн ҫирӗмӗшпе ҫирӗмпӗрремӗшӗсенче иртӗ. Республика кӑларӑм валли Олеся Русакова, Ольга Алексеева, Валерий Резюков.